Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat sehat. Di sini saya akan menerangkan obat Triaminik. Triaminik terdapat 3 jenis, yaitu Triaminik khusus untuk pilek, yaitu kandungannya CTM dan pseudoephedrine. Yang kedua, Triaminik untuk ekspektoran atau batuk berdahak dan flu, kandungannya yaitu guaifenesin dan pseudoephedrine. Yang ketiga yaitu Triaminik untuk batuk kering atau batuk tidak berdahak dan pilek, kandungannya yaitu dextrometorphan dan pseudoephedrine. Untuk Triaminik pilek dan Triaminik ekspektoran plus flu dapat digunakan dari umur 2-12 tahun ke atas. Untuk umur 2-6 tahun yaitu 2,5 ml 3 kali sehari setelah makan. Untuk umur 6-12 tahun yaitu 5 ml 3 kali sehari setelah makan. Untuk Triaminik batuk tidak berdahak plus flu dapat digunakan dari umur 6 tahun sampai 12 tahun. Untuk anak umur 6 sampai 12 tahun yaitu dosisnya 5 ml 3 kali sehari setelah makan. Untuk usia di atas 12 tahun dosisnya yaitu 10 ml 3 kali sehari setelah makan. Untuk mengembalikan sistem imun atau untuk menaikkan sistem imun dan untuk mempercepat proses penyembuhan dapat menggunakan Stimuno. Stimuno dapat digunakan sehari 3 kali, sekali minumnya 5 ml. Sekian penjelasan dari saya, semoga bermanfaat. Terima kasih.